សួស្តីអ្នកនរនេះស្វាគមន៍សម្រាប់ការវត្តត្រឡប់មកវិញសាជាថ្មីដែលថ្ងៃនេះគឺយើងនឹងមកនិយាយអំពីប្រធានបទ social media នៅលើ web 3អញ្ចឹងអ្នកនរបានដឹងហើយញ៉ាំកន្លងមកអ្នកស្លាប់ប្រើប្រាស់ជាមួយនឹង Facebook ជាមួយនឹង Instagram ជាមួយនឹង social media ផ្សេងផ្សេងដែលមាននៅលើ web 2 web 1ហើយឥឡូវនេះគឺការវិវត្តរបស់យើងគឺវា upgrade ដល់ web 3ហើយតើ web 3នឹងវាគឺជាអីគេហើយ social media ដែលវាមានជាមួយនឹង web 3វាមានលក្ខណៈពិសេសដូចម្ដេចខ្លះនៅខាងមុខអ្នកនរនេះដែលយើងកំពុងតែបង្ហាញនេះដែលជា platform មួយមានឈ្មោះថា Friendsery ហើយនេះគឺជា project ដែលតាក់ទងជាមួយនឹង web 3ដែលវាគេជា social media នៅក្នុង web 3social media នៅក្នុង web 3វាខុសពី web 2និង web 1ត្រង់ថា social media នៅក្នុង web 3យើងអាចធ្វើអ្វីដែលជាកម្មសិទ្ធិរបស់យើងផ្ទាល់បានដែលអត់មានអ្នកគេម្នាក់គ្រប់គ្រងទៅលើទិន្នន័យរបស់យើងបានទេហើយសំខាន់គឺវា open ច្រើនយើងអាចធ្វើការផុសយើងអាចធ្វើការ chat យើងអាចធ្វើការ chat donate និង earnបានសម្រាប់ខ្លួនយើងផ្ទាល់ដែលមានកាត់ភាគរយទៅបុគ្គលណាម្នាក់ឬមួយក៏ជាម្ចាស់ទៅលើsocial នឹងផ្ទាល់ឯងអញ្ចឹង platform ដែល Friendsery នេះខ្ញុំបានដាក់លំនល link ខាងក្រោមបន្ថែមសម្រាប់អ្នកគាត់ចង់ស្វែងយកបន្ថែមឥឡូវខ្ញុំប្រាប់អ្នកនរអស់គ្នាថាតើ Friendsery នេះវាគឺជាអីគេ Friendsery នេះបើគិតទៅវាគឺជា social leader social app មួយដែលអាចឲ្យអ្នកនរអស់គ្នាបង្កើតមិត្តភ័ក្តិនិងស្វែងរក for free នៅក្នុង web 3 world បានដោយសារតែខ្ញុំបានប្រសេពដល់ខ្លះដែរនេះរួមទៅនឹងលើបណ្ដាញសង្គមមួយនេះអ្នកអាចធ្វើការផុសអ្នកអាចធ្វើការ chat អ្នកអាចធ្វើការ chat គ្នាទៅវិញទៅមកអ្នកអាចធ្វើការ donate ឲ្យអ្នកណាដែលអ្នកចង់ donate អាច donate ឲ្យខ្ញុំក៏បានដែរហើយអ្នកអាចធ្វើការស្វែងរកចំណូលដែលយើងហៅថាជានៅលើ web front 3ហ្នឹងដោយវាដំណើរការបានដោយ BNB Chain ជាមួយនឹង OBNB អញ្ចឹងនៅក្នុង vision សម្រាប់ friend នេះគឺផ្ដោតទៅលើindividual សម្រាប់អ្នកទាំងអស់នេះផ្ទាល់ខ្លួនអំមែនថាអ្នកជាម្ចាស់ទៅលើ social ហ្នឹងជាម្ចាស់ទៅលើ wallet ហ្នឹងអញ្ចឹងមានតែអ្នកទាំងអស់នេះដែលអាចកាន់កាប់ទៅលើព័ត៌មានទាំងអស់ហ្នឹងបានដែលអត់មានណាគេទៅយកទិន្នន័យពីយើងទៅវិញបានទេប៉ុន្តែវាក៏វាមានហានិភ័យតាក់ទងជាមួយនឹងរឿង scam ប៉ុន្តែវាគឺជាមួយផ្នែកអាហ្នឹងតតែអាស្រ័យលើយើងចេះគ្រប់គ្រងទៅលើវាដែរអ្នកនរអស់គ្នាអញ្ចឹងប្រភេទមួយនេះអាចនិយាយបានថាវាគឺជា leading social app មួយដែលអាចឲ្យបងប្អូនធ្វើការបង្កើតមិត្តភាពទទួលបាន profit ពី web 3ឬមួយក៏ content creator ដូចខ្ញុំអញ្ចឹងយើងអាចទទួលបានស្វែងរកចំណូលបានឲ្យខ្លួនឯងដែលអត់មានអ្នកគេកាត់ភាគរយយើងទេហើយរើការបន្ទប់បន្ទប់មីបើតាខ្ញុំដឹងពី Friendsery តើគាត់ធ្វើការប្រាប់ខ្ញុំគេនឹងធ្វើការបន្ថែមជាមួយនៅមុខងារ AI ក៏ដូចជា BTC Wallet បន្ថែមទៀតអញ្ចឹងបងប្អូនដែលមានកាក់ BTC នឹងអាចចូលរួមបានដែរហើយកាក់នេះនឹងត្រូវបានលិខិតជោគជ័យសម្រាប់កាក់ Friendsery ហ្នឹងណាគឺរាល់ថ្ងៃហ្នឹងគឺត្រូវបានលិខិតជោគជ័យមាននៅលើ GetIO មានលើ Mux មានលើ Bitget និង Exchange ធំមួយចំនួនសម្រាប់ Binance គឺគេកំពុងតែរៀបចំធ្វើជាវិចិត្រមួយ line pool line pad mega drop សិនបាទគេលិះចូលអាសាតែ Friendsery នេះគឺមានដៃគូសហការជាមួយនឹង Binance ស្រាប់ហើយនៅក្នុងនេះនៅក្នុង Friendsery នេះបងប្អូនអាចចូលរួមបានដោយគ្រាន់តែឧទាហរណ៍អញ្ចឹងបងប្អូនប្រើប្រាស់ចង់ប្រើប្រាស់ដោយ BNB Chain នៅអាចចូលទៅកាន់កន្លែងbinbfriendsery.group នេះបើយើងមាន off binb យើងអាចចូលទៅកន្លែងនេះហើយសម្រាប់ invitation code អាចដាក់ invite session code របស់ខ្ញុំបានឬមកក៏ invitation code unlimited នេះក្នុង normal link ខ្ញុំដាក់ឲ្យអ្នកនរនេះក៏បានដែរអញ្ចឹងដល់ពេលដែលចូលដល់អានេះខ្ញុំប្រើជា binb chain របស់ខ្ញុំប្រើ binb chain ហើយយើងចុចពាក្យ connect ទៅកាន់ wallet របស់យើងមួយយើងប្រើ wallet មួយណាយើង connect ទៅ wallet មួយហ្នឹងទៅសម្រាប់ខ្ញុំប្រើ Binance web3 wallet អញ្ចឹងយើងចូលទៅកាន់ app Binance របស់យើងនៅលើទូរស័ព្ទមក And then យើងធ្វើការ switch វាទៅ web3 wallet ហ្នឹងហ
hỏi dưỡng con tại thua cá scan về tới cái bà này tổng mấy nhân dọc biển bị tranh tới khá là nhiều viết chẳng hết hỏi tổng mấy nhân thua cá sang in dương cho ở bộ sang in là tu sắp đại với dương tam giả và lại bà dương cứ bà này hãy mối tiệt nên con ca sang in cứ thời ca ở nhà nó nên mình biển bị đôi chia bầm bảy sen thì mẹ tính thích khít nên con ca cho rộm thì mẹ cho mỗi nhân niệm chân mẹ nhóm nhóm châu rôm ban hiện du đấy nhưng từ tour ban ở ticket fly bên những cái show cho show show một hai phẩm hơi nhà nó lấy ai cho thứ này nó trong đường đất ở nhóm trong chat mười nhóm to với một trong ly mười nhóm nếu ai chơi ca khẩn lại từ lập profile bao nhóm bán tầm nó lấy nhóm đại nên hàng khổm nên họ là chơi bịa bài máu nên nó nâng phê cho mọi nâng bình bì rồi bọn này là ngon đi bọn này sẽ đồn nét bình bì nhà ngon hay ở nhóm nhóm nâng từ tour ban ticket cho nó muối nhưng ai giờ đã lộ quýnh cho biển bì những nhóm ai bán cho nổ hay nhớ nó cho chat cho bộ nhóm bàn này complete chứ bà mơ bị đổ ní chú đừng nét ai nhóm phòng xin em đã cho rùm hai nếu khả năng bán suy nhờ ai chú ca phó lên là lời này tới đôi chứ xin nổ xem xếng tại kia toàn mình cái app để chơi để sát ở platform mới ní vì tâm ở chạp đào nhưng không nắm biết là rất rõ tới mục tại sao tại viết cái chia platform đài tẹt tôn cho mỗi nâng web 3 anh chơi tẹt tôn cho mỗi nâng social friends 3 ní viết cái chia centralized control là mình ca cục hưởng từ lửa ca sắp xa cho ba lo tăng nạp hợp hé tăng creator ai rồi chùm nổ bán được nhiều ưu tiêu thả lấy nhóm chi creator nhóm có ai rồi chùm nổ bán nè rõ hơn ý chỉ nạp ra ra có ai rồi chùm nổ bán được nhiều sức kì xa mai khả nhiều requirement kì đôi khả nhiều ạch khó khả nhiều tì hai chùm phút bọn dạ bạc phía vinh kì thời bán cục hưởng đòi dương chi mà chạp tỏa khá luôn chẳng giờ cha mạch mình ca bởi bỏ rộng tí mình tầm nụ khó thể lực luôn anh bởi dân tranh bao kế bị chấn khi được sao tới cái scam với những lúc luôn này chẳng tẩy hay platform này vì mình bị admin ca chơi chơi pin nhà khi mà nhẹ tí bỏ bộ lại cho các mình chất bằng lịch luôn anh để sao tới biết cái chơi web 3 bà chờ bán đi brand 3 ổ tí hoa thật đôi nhóm chi kỳ ạ chẳng ạ chẳng bỏ bộ lại cho các support nhóm 300 giả ca tinh thích khít nơi tầm nó link bao nhóm chẳng tới chẳng nhóm đại hàng khổm chẳng phải để bóng bóng support nhóm từ tôi ban cái khác từ tôi ban cái chat mà nhóm support phim phim bị nhóm mà dần tới để cho fully support đó nha tại sao này anh ấy alo nhóm cho nên em thật support này là đi hãy biển bi mỗi slide thì sau anh cho sau anh xong mà pay em xem ticket mồi nhớ nè anh này nè ticket nè bây giờ tính cái từ lại với bạn này ở đơn thật với tam hàng xe viên mạng đi mơ sân mà riêng chết học sắp bằng bơ xe đẹp bật đồ xa tại nhóm bia hiện làng slide đây mình kia châu luôn cho đây yeah mà riêng chiến cho nên ở thuốc càng support nhóm bán hơi miệng mình kia mình cắt tạc cắt ấy thì chẳng tư là những cái chiếc platform của nhóm kết hai nhóm cụ tại châu luôn hơi cụ tại này nóm tới càng tầng ở khía dương chưa chuyển nè khục khổng từ lửa khuôn này để chỉ platform ở miền này khi khục khổng mà lửa diễn tị là việc này có nông gian lỗi ít nhưng bạn phải hợp mẹ đó hay hai giấy hay là nông năng kì mình đôi chỉ airdrop miền point miền track để nó cho vơ ca xoay vô và time ban để khuôn này lửa nâng có đôi chí mưa đầm nó lý nhìn nhóm bạn nạn nó không khổng nông bạn chân xa mẹp friends rồi nhí cứ như ai mơ từ lời trend static bán tam gì ở trời là cái bán đạn nên đó linh nhóm bán đạn nó càng cao nữa cái miền ca và hàng từ lời contract bao kê thầm thời đá bà miền vision bao kê cho ba lô nè platform là cái phong tài partnership cho mỗi vậy chắc phần suy ghi ra đi sẽ bị khám cái hai thằng next generation social media nếu cứ chỉ social media generation mấy nhà khăn dụ kẹt xả máy mới đi à vậy bán hàng chẳng đại dưới cô là sắc xa bị web sử dụng bán trả hơi nhưng mà xin update anh nó nên là telegram nhóm chẳng thì mẹ là châu luôn cho mọi lần friend free nhưng mà update telegram nhóm mới chết để mình post ha
chim kế spike nhắn để nhầm bằng đặt ở đầm nó linh nhang khóm hay nhẹ là quạt châu lên một phần phí gửi ai chơi ca phép số kinh nên nóng chạy lại nên nóng bật hai bàn hay mua chiếc telegram nó có bốn nhà bên gai kiểu với telegram freemium phong đấy để nó còn được cho như một telegram mỗi nhắn tí cứ nè đi nó mẹ ca năng nó ca được tụ bán telegram freemium bố chóng khai nó cứ viên nóng rần lộng ấy nhưng tay nhà kiểu với chiếc riêng rõ khai so cô nên nói sẽ mẹ ca tan video mới nên dưới lần chút nữa video còn chết bye.